Hello everyone, good morning, good afternoon, good evening, depending on the time you'll be listening to this video. Welcome to my channel, Naija MGs TV. Please kindly subscribe to my channel and click on the notification bell, like and share my videos and drop your comment as you watch. I talk about royal home, Nigerian celebrities and politics. Yes, my people, we dey shook mouth, dey put for different, different tafia olofofo gist inside Naija like this. We dey shook mouth, dey put, dey come yarn una the gist on how una be. If you be say una never fit hear am, my people, make I not too waste time, make I go straight to wetin carry me come here. No be small thing o, wetin we just dey hear like this, yeah, kparipa, this gist no be here. Hey, another one inside marriage, katakata. Wetin dey happen? Wetin dey happen when e be say marriage, every time na many of them just, all this our celeb, dem go just come outside, come, some of them go come cry, some of them go come talk one or two things. This one na AY, our popular comedian wey dem dey call AY, Nigeria popular comedian. Everybody know AY. Know say their marriage dey very peaceful. Their marriage, we sef, we no dey hear anything concerning their marriage in bad way. No, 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 no. We never hear am. This one like this, e shock me. Come be say we come hear the matter from the horse's mouth, which is AY wife like this. She cry come outside, oh, my people, make una dey hear, oh, make una come hear. Sit down, carry your joko, sit down, make you come join me with the tatafo and olofofo gist, amebo gist o. Hey, my people, we come hear am like this. With her own mouth na she take talk am come outside o, say her life dey threatened o. Say her life dey threatened, make dem come help her o, make dem come hear her out. Say she have to cry come outside, she have to tell the whole world. She write plenty, plenty things. She say im just dey endure for the marriage ever since. Say our brother wey dem dey call AY comedian, say e dey maltreat am, dey give am gbas gbos, woto woto everywhere for inside house. Anywhere when e see am, na im dey give am gbas gbos, woto woto. Wetin dey happen? She come cry out, come outside o. E say in case she get RIP, make people know person wey be say dem go hold responsible. Make family member know, make the whole world know, no be only family members o. Na im make she cry, come outside, come dey let the whole world dey know say she no get peace for her own house. For her marriage, she no get peace. Say she dey collect woto woto every day, every time o, my people. No be small thing o. Now I say, hey, this one na another tafia gist o. My people never hear am, make I come yarn, make dem come hear am. No be small, na wetin we just dey hear, the new update wey we just dey hear like this. Now I come say make I come yarn am, come give una, make una sef dey hear am o. But me on my own side, una know say last year for here, never too tey o, when be say our brother AY, e get, in short, im house, at least many of una go know about that story, when be say e lost everything, im house burn reach ground. So na only im family, so im sef come outside for social media that time, come dey happy, come dey thank God say, thank God say im family no dey among o, thank God say im family no burn inside house o, say dem no dey Nigeria, dem even comot, thank God o. So una know say that kind man, a lot of things don go on. And some people now dey write say if e be say e be like that, you have to save your life first, make e comot for the marriage just like that. Una just hear only one person own side. What of the man side? Una don hear the man side? Una just dey give her that advice say make she comot for the marriage. Una know since when these two people don start. Even brother AY sef dey use im own mouth dey talk am say this im wife na im precious wife, na im sugar in his tea, the only person wey e be say e stand for am when e no get anything, no get, e no even get cloth to wear, say na this woman, na she o. So why e come be say na now when e be say e don get everything, im name don dey, im name, e dey everywhere, na now come be say AY now come dey maltreat the woman. Okay, ever since then, e no dey maltreat her, na now e come dey maltreat. Me, I no dey in support of, I know say comment section now go full say I dey support AY for maltreating the woman. No, no, me, I no dey in support o. You sef, you fit drop your own comment for comment section. E dey open for everybody. Na my own me I dey talk. Me I dey reason the matter like this. Una know say, like now, people never really know. Dem don assign AY as ambassador. I just dey read through this thing now, I dey see am say new thing dey come im way. When e come be say bad thing now wan come block the way. This year, 2024, everybody gat to dey very careful. Whether you be celeb o, you need to dey very careful so that when good thing dey come your way, another bad thing no go come help you cover am. Like this kind matter now. If those people wey just assign our brother AY for this contract, this big contract wey he just receive now now now, if those ones come get to hear say he be woman beater, how e go, shey dem no go collect that thing from am back? My people, know say winch, dem dey talk say winch dey, winch dey o, winch dey enter anywhere wey be say dem wan enter. Dem dey remote anybody wey be say dem wan remote. Even pastor sef, winch fit remote am. Winch fit remote, and nobody is above remoting when it comes to winch. But someone needs to hold himself. As you, the woman, the AY wife never suppose come outside like this and come dey write, put everywhere say im life dey for danger. No, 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 no. Man wey be say two of una don tey, wey be say una dey together. My people, I go bring another gist. Make we continue. Make we